Cada monumento cu wordo restaura den su gloria ta conta su historia. Nos ta un biaha mas aki na Steenweg 19, e edificio di ex Botica Aruba, pa asina yama bon bini na un pareha hoben Goldman, kendenan ta entrepreneurs nan cu lo ta aki nan den e monumento unico y bunita aki den centro di Oranjestad. Nan tin un studio den cual nan lo practica arte audiovisual, pero tambe arte di fotografia y hopi mas. Nos ta agradeciendo pa nan corashi pa bini aki nan den bunita monumento aki den centro di Oranjestad. Hopi exito. Y tambe na Monumentenfonds Aruba, Monumentenbureau, masha danki pa rescata atrobe un monumento cu tin su historia pa conta. Y awor cu hobennan aki nan, nos tin sigur cu nan tambe lo tin un historia pa conta di un bunita monumento aki nan. Masha danki na tur esnan pa pone mano di obra pa awe atrobe un monumento ta full restaura den su gloria pa por sigui conta su historia.